Good morning. Vlogger på akango internet som sukkatsittussaamai. Taavalu internet ima flat rate sessuaallisuussaamai. Internet sukkatsittussaawa 10 megabit download og 2 megabit upload. Maissakkumisanilliullu torpiltim sukkaningusso. Iteriutaamaqalulu. Taava Taman nuannaarutialo video nikkusillattaarpa neriullaaqaaman aallungu massak ittumukappunga træningskursenni alakkaallutta massakku træningskorisak DHL stafettillerum atuttussaangak taaskuussaarutussaanga. I hate shopping for shoes. Det var det en time pappo. En time træningskurser ser du op på en sangle. Sko singing resmisinippa kana sangle. Skoka det isikka kana komisima tinginarami. Nasarsinnaangit qaqutingoyo nasarsinnaang. Oneriullu. Kisianni olluinnassiutsen skuusennissaapa aaparuttumiipkani takojumaapit. Ussi qallunaasu skuussartaajusaan issiavimmissiusu ima qallingami skuutinguniarlungi isikkak tummaramingit arraa taamaasiunguana taannalu riakeerornini qiviangilaan sungilaangu toqqatsingilarlu tummarlunga matukakkuloqingamu toqqatserusungilarluun Hayopitaka Tavan olluinnassiutissakka angitaararuaksia imma nerokingisaikkuun taam angitingini si amiviorpasitte neriullum immaqariassuntitiskiusksia amivittu imaattu taaqivanneri aaqqeriarlumi ateriaannangorluuttuunassiutingissu siornatiu taamaattun allun peqararnippuum kisia unartaa onkilli soi so amamai kokkokuakka amamai Taava qilerutaamassaksuliarissuakka taava outlet-timiikkami kilerpakka immaqalunni uissama akilerpai 219 kroner 60 øre nalinginnaasum 550 qarua Jidikallaki anuittunuk ai oqippasingit annoraaminiorngit ihorarsuit alipataat nuannaringaari Normappil. Ananissaqarpungut. ja Pisini apallarassungaan lurissaqangin aapaluttuliarassuwa opskripter. Takornikuassiul. Lokkernikuara. Taskera. Taskinguara.
Siliaraanguat tuimuarniara. Ta isikkollumi. Imaloloingit asset isikkolla. So Miau. Asans, ababot sa kapunga. Panaussivimmiittusset isikkiviannu ima takutskiartarsinnaava isiinnaartattunnu. La. Uangutsinni luksornerussussaa parnaussivimmiut isikkiviutungaatsingut taavalu unipaassuutungaatsingut iluuartumik eqqisinarnerpaamiinniaru. Tokkaissuilun tamluksorsi. Utoqqaallni qanu orninginarneru taakanissallni utoqqaallnimma soqutiginarneru seqintarrikkiartort isinginissa eqqissisim piilerpaluussuungitto takku panaussivissak isikkiviä kuseneitä isikkivingissuin. Pangausaan siya naman ang